Tiimu 6 okuruga omu magomborora gatari gamwe na gamwe omuri disiturikiti ya Rukiga nizo zeetabire omu mpaka z'eizooba rimwe ezisiibire nizihindira Kishaayi Mugogo omuri Bukinda. Tiimu ya Kashambya na Bukinda nizo zihikire omu z'akamaririzo ahu Kashambya basingire empaka ezi na goolo ina ahari ibiri omu penariti bwanyima y'okugwa kikazi omu dakiika eza buriijo 0-0. Ekyo ekimuriho nikyo Jane arikukunda, naakunda tupuromotinge eby'emizaano, naakunda eminyeeto egi n'eki girikukora. Mbwenu naanimbashaba Rogers naaza kutuyambaho mwekoremu guruupu, mwamara kukora guruupu Rogers naaza kukora ki? Naaza kungambira. Ekigyendererwa kya PLU n'okwombekyera aha bigyendererwa by'emyaka 40 haihi eya muvumenti eyetegyekire kuruga twatunga independence kuruga 1986 emyaka 26 tukatunga ba purezidenti 9. Nasiima munonga kureba mwaorganizinga egi tournament ya PLU ninga Patriotic League of Uganda. Bamwe barabuuza ngu Patriotic League of Uganda kiramanyisa ki? Egyo ni organization erebembegwa chairman waitu ninga General Muhoozi Kainerugaba. Tiimu zoona 6 ezeetabire omu mpaka ezi zihairwe ebiconco ebirimu yunifoomu n'emidaari kandi abasingire aba Kashambya bahairwe ekikopo. Ndi Elias Ritugusa.